Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára Arkanor báiyain? Gom asó né? Yián añárar koume hoibó de, tui keéngori hoi faros engori? Te añárar koum óilde 90% manúic bicí gal fadda. 99%. Hákikotoré buzí nosá. Tuáñra refugee mazé zodi eddin zodi óre, tuáñrare zodi óre háiddo táiddo nodile, ek mac háiddo nodile, ya dui mac háiddo nodile, manúic ikká de ikká de aiyóre, doriya záfuraiyóre, fiañsor buçok goríyóre, Malaysia aine zobagói. Záfurai záfurai aái zobagói. Iín añára bála gorí zani. Bana refugee mazé ek bosór anik tuáñrare háiddo nodisó. Ezzonor gussa ezzone háiba, hoóñri hoóñri. Te héndilla zendilla niki, ya tuáñrare feri hábar, tuáñra háito for, gaa mazé sorof óiye, héndilla Pakistanor mazé háito faile, Pakistanor maincóttu sorof óile larái gorí fare de. Buzí faijjó né, ya baiththá buzái di. Goru uggúare bolaile, íbare bolaiyóre larái dóre de, larái diya bade. Pakistan hoódde ennan endilla gorib country de, endilla gorib dec de, Bangladecóttu aró gorib. Bangladece survive gorí faribó ek bosór. Bangladece 10 bosór survive gorí faribó. Kiyólla hé decor mazé al các goríyóre é decor maincé há de tolla. Pakistanor mazé al các gorí háibolla ín bicí zaga hom. Beci zaga, eddók zaga horbolla moidan. Ar eddók zagar mazé túra mura két hola gorí fare, ar eddók zaga yíanor mazé. Eddók hoilé ere hono bicí no, ei ke Kashmiror elaha. Endilla Indiar border la asé de ikká. Karachi tarachi hoódde ikká túra mura fare. Yar bade ikká ziín niki Balochistan asé, ikká bicí horbolla moidan, ere al các gorí no fare. Te eddúr óile buzí faribá, ar kessú hotá hoité sai, añára Arkanor zobinor hotá. Foriyar hoóla gai gai táile óibo né bana. Añára Arkanor zobinor mazé, añára zodi larái gorí reng hoilé, añárattún giyé de zindigi híinor uzu sai báfa foribó. Zeéñtte añárattú foicá gorí accíl, dón sompottí accíl, górbari accíl, duandara accíl, yá añára sóru samana no kiní. Ó, añár thiañ diyóre kiyólla átiyar kina foré, añár thiañ diyóre kiyólla ARSA-re bát diya foré, añár thiañ diyóre kiyólla ARSA-re giya diya foré, en hoitó. RSO-re kiyólla bát diya foré, en hoitó. Te héndilla zindigi híinor uzu sai agottú báfiba. Yar baade daríyosún, horíyosún, hodo hodo uggúa mesal hodo. Daríyosún, horíyosún, ehón kessú nai, ehón lenda funa Rohingya asé de. Namman asé de. Toi zeéñtte tuáñrattú foicá gorí accíl, eéñtte tuáñra sóru samana kiniyóre honókkan toiyari no goró. Yar baade beggún Mog Bormare diyóre agiyó goi, ehón beggún Mog Bormar átot. Tuáñrattú ehón kessú nai, daríyosún, horíyosún. Te ehón zodi tuáñra larái goríyum, larái goríyum, en gorí fuzir mazé fáldaile tuáñra larái goríbolla átiyar hoçé faiba, sóru samana hontú kiniba. Iín mal samana iín hoçé faiba, no faiba. Te ehón yían no faiba de yíanolla buliyóre, añárattú ehón cóñço boniyóre policy dóra foribó. Duniyar stage zendilla asé, héndilla añárattú uggúa policy banaiyóre Rohingyar youth ókkolottún China loiyóre contract gorí, dóro Pakistan tuáñrar baba buli hoór, Pakistanor hélaf hotá hoilé guccá ói zagói. Pakistanor loiyóre át gorí China loi át gora foribó. Rasta dahái de moddiya. Te ela át goríyóre baade Chinattún kessú sóru samana hásil gorí añára tuáñra, añára larái goríyóre añára ekkán area loiyum Arkanor zobinottú eddók eçe tuáñrare añára project goitté diyum, gór bañdte diyum, building bañdte diyum. Endilla endilla policy ókkol dahá foribó. Te iín beggún hoói baade tuáñra añárare sóru samana modot goró. Ebe gura garagún goró, gura garagún óile AK-47 or de, AK-47 or gulal do. Eilla guri garigún eriya. Tuáñrare de hono dhoóñr dhoóñr hono átiyar, laráir jet biman iín hono no dibo. Tuáñra elaikka manúic no, añára elaikka manúic no. Toi añárar ki loi fariyum en hoilé AK-47, pistol, eilla G3, berengan, héndilla gura gura átiyar áte mare de híin loi faille, hom se hom añára Mog loiyóre mukámukí óiyore tíyaiyóre mukabela gorí farim. Mukabela goríyóre ítarare ficcá théli loi zai, ciyotto óite ikká fargara di faille, ciyotto óite eddúr dóra ikká óite yíanor mazé añára Rohingya ki gorí farim? Cúndor goríyóre zibon zabon gorí farim. Cainare project golai, Bormar sorkarore ek gorí, Bormar sorkarore hoiyum de tuáñra yó ai faribá. Cainare hoiyum de tuáñra yó ai faribá. Buijjó né? Bormar sorkarore yó hoiyum de tuáñra eçe military rai faribá. Bormar hókumot solibó. Eén hoiyére eddók yían zodi Bormar hókumot solile eddók yíanor mazé óde óde Ruáingaré hókumot solibó, itaráro hókumot solibó. Ói mani Ruáinga loi Borma loi miliyóre hókumot solaibó. Ruáingar fulic fiyada óibo, Ruáingar armi óibo, Ruáingar átiyar doijje de guruf óibo, Ruáingar adalot óibo, Mogor hókum solibo de hár? Bormar. Kiyólla yián Bormar dec de etolla. Tuáñra hone ekkán dec hone sira gorí loi no faribá. Te ela yiánoré policy hénnanoré zodi ore añára zodi cúndor gorí zodi ore kélai hoilé geopolitic buli hoó de ibáre. Te añárar ahér anjam zaiyóre añára ki ói farim? Kamiyab ói farim. Ehón añára ebbe luma hoilé luma kessú no faiyum. Ya Moge ebbe bilkul háli gorí félaibo ar hoddin bade. Duwagga Rohingya asé zendilla baijjai baijjai ebbe duñrai dibo. Te yar baade kéla báñgi zaibo. Aijjó añárar buraburi kiyó Mog loiyóre, Borma loiyóre, milmila toiyóre, añárar hoddé nela diyé, dha, na, dha, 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 pa, pa, pam, pam. Hut, chala, chala. Alar futalai. Cék hotá hodún hontu hontu aiyé hono goin tuáñrat. Guccí uçé ya, "Ai, me, lo, bam." Wei, lechi, wei, lechi, Mog. Inki hoó, gaiyóre gaño tamu taya. Hono Mog Borma loiyóre milmilat no óiye. Age accíl de milmilat. Ya Mog Borma loi zettún maramari óiye Arkanor zominottú Mogore, Moge zettún mari mari Bormare neela der, héçe buzíba de hono ki no óiye. Hono kessú no óiye. Buzí faijjó né ya tuáñra? Eddúr óile buzíba. Ín guccú uçé bangori hoóidde tuáñrare añí. Gairot nái de tolla añárar koumottú. Añárar koumor bura manúic hodún ti buzíma bóle lidar bana, ta lidar. Hot, ho, amra, ho, ho, ba, ho, ba. Ho, ho. Al, al tupi de bari, al tupi, al tupi. Ki de bari? Al tupi, al tupi. Añárare international, international diya foribo, añárare folana diya foribo, dosana diya foribo, añárare United Nation ottu in diya foribo, bad diya foribo. Me lo, lechi, wagiri, tuwagiri hodún dóre tuáñra aijjó lidar manon na. Inore hoba de tui eçe cuñça háibar time ehón. Tottú ehón fukka háibar time. Tui fukka há. Engori lal lal fuain zin dike hoicca hoicca youth ókkol asé, inore tiya gora foribo. Tiya goraiyóre Ruáingar hodún neta Amerikar fundoiya boni giyé de. Amerikare funder de. Israelore funder de. Tong King, Shwe Maung, baade Nesar Ling, Rezauddin, yar baade Ashumu, Hanchumu hoó de eriya, itare ki hoó de? Onchomu, in fundu fuain boni giyói har. Amerikar inor funda fuain boni giyói. Zettót mazé itara funda fuain boni giyói, funda fuain in uddé miliyóre Amerikare Bangladecor sorkarore buddí diyé de. Hondila buddí engele, Mog bagire tuáñra átiyar tátiyar do, baade átiyar tátiyar loi modot goró, help goró, Ruáingare entu gola di. Refugee repatriation gorór buli hoiyóre. Yar baade ar usure ki banaiyum? Ruáingar fous banaiyum. Engori itara Afgain loi folain loi. Ehón tuáñrattú gohóin loi felain loi foribo, funda fuain inore bad dite mone hoile. Añí hoiyí de felain iba loi foribo. In Ruáingar youth ókkolore hoidde. In gucca laga fangurore hoidde tuáñrare. Eddúr óile buzíba, bicí lamba video ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullah. De gura gura ekkán ekkán topic loi loi ere guri guri hotá hoiyum de, eddúr óile assalamu alaikum.